Hugrakkur. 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 Önd. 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 Flugdreka. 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 Bein. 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 Fylgja. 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 Selja. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Vöðva. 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 Fátækur. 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 Hugsa. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Önd. Önd. Flugdreka. Flugdreka. Bein. Bein. Fylgja. Fylgja. Selja. Selja. Á bak við. Á bak við. Vöðva. Vöðva. Fátækur. Fátækur. Hugsa. Hugsa. Nammi. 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 Svangur. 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 Stór. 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 Slæmt. Slæmt. Slæmt.
Slæmt. Fjarverandi. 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 Íkring. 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 Baka. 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 Grænmeti. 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 Flytja. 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 Ganga. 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 Nomme. Nomme. Svangur. Svangur. Stór. Stór. Slæmt. Slæmt. Fjarverandi. Fjarverandi. Íkring. Íkring. Baka. Baka. Grænmeti. Grænmeti. Flytja. Flytja. Ganga. Ganga. Fótbolta. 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 Öxl. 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 Kaldur. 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 Garður. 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 Sætur. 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 Áætlun. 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 Hetja. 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 Fiðrildi. Fiðrildi.
Fiðrildi. Fiðrildi. Köttur. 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 Skref. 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 Fótbolta. Fótbolta. Öxl. Öxl. Kaldur. Kaldur. Garður. Garður. Sætur. Sætur. Áætlun. Áætlun. Hetja. Hetja. Fiðrildi. Fiðrildi. Köttur. Köttur. Skref. Skref. Hlaupa. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Fylla. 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 Dýr. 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 Kennslustofunni. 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 Hádegismatur. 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 Reykur. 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 Vatn. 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 Örlög. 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 Frænka. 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 Hlaupa. Hlaupa. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Fylla.
Fylla. Dýr. Dýr. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Hádegismatur. Hádegismatur. Reykur. Reykur. Vatn. Vatn. Örlög. Örlög. Frænka. Frænka. Grípa. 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 Stóraðir. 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 Pennaveski. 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 Klæðast. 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 Ungfrú. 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 Reiður. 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 Sapna. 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 Ljúa. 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 Tönn. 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 Né. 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 Grípa. Grípa. Stóraðir. Stóraðir. Pennaveski. Pennaveski. Klæðast. Klæðast. Ungfrú. Ungfrú. Reiður. Reiður. Safna. Safna. Ljúga. Ljúga. Tönn. Tönn. Né. Né.
Levante. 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 Plausa. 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 Íþrótt. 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 Mikið. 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 Dóttir. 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 Lifa. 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 Gelta. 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 Giftast. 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 Athuga. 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 Buxur. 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 Lifandi. Lifandi. Blása. Blása. Íþrótt. Íþrótt. Mikið. Mikið. Dóttir. Dóttir. Lifa. Lifa. Gelta. Gelta. Giftast. Giftast. Athuga. Athuga. Buxur. Buxur. Höggva. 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 Ow. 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 Yfir maður. Yfir maður. Yfir maður. Yfir maður. Fein. Fein. Fein.
Fein. Fara. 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 Kenna. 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 Dyrnar. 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 Brauð. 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 Draga. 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 Hringur. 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 Höggva. Höggva. Á. Á. Yfirmaður. Yfirmaður. Fein. Fein. Fara. Fara. Kenna. Kenna. Dyrnar. Dyrnar. Brauð. Brauð. Draga. Draga. Hringur. Hringur. Tala. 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 Leika. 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 Ást. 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 Veður. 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 Keyra. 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 Krít. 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 Mynd. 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 Fluga. Fluga.
Fluga. Fluga. Lögreglumaður. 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 Nú. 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 Tala. Tala. Leika. Leika. Ást. Ást. Veður. Veður. Keyra. Keyra. Krít. Krít. Mynd. Mynd. Fluga. Fluga. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Nú. Nú. Hjálp. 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 Hestur. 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 Lím. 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 Pils. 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 Brjósti. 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 Sova. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fjölskylda. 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 Bursta. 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 Synda. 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 Hjálp. Hjálp. Hestur. Hestur. Lím.
Lim. Pils. Pils. Brjósti. Brjósti. Sofa. Sofa. Líta út. Líta út. Fjölskylda. Fjölskylda. Busta. Busta. Synda. Synda. Klukka. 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 Kvenkyns. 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 Teikna. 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 Gamall. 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 Bíddu. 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 Turn. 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 Lítið. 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 Áhyggjur. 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 Jakka. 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 Thans. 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 Klukka. Klukka. Kvenkyns. Kvenkyns. Teikna. Teikna. Gamall. Gamall. Bíddu. Bíddu. Turn. Turn. Lítið. Lítið. Áhyggjur. Áhyggjur. Jakka. Jakka. Þans. Þans.
Stöðva. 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 Hattur. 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 Segja. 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 Út. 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 Hrópa. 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 Ömmu. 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 Gult. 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 Skrifa. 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 Nautakjöt. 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 Yfir. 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 Stöðva. Stöðva. Hattur. Hattur. Segja. Segja. Út. Út. Hrópa. Hrópa. Ömmu. Ömmu. Gult. Gult. Skrifa. Skrifa. Nautakjöt. Nautakjöt. Yfir. Yfir. Hrísgrjón. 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 Langt. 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 Björn. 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 Bók. Bók. Bók.
Bók. Olboa. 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 Póstur. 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 Stígvél. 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 Svínakjöt. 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 Sjá. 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 Diskur. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Langt. Langt. Bók. Bók. Olboa. Olboa. Póstur. Póstur. Stígvél. Stígvél. Svínakjöt. Svínakjöt. Sjá. Sjá. Diskur. Diskur. Fangelsi. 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 Draumur. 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 Sigur. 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 Læra. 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 Bros. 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 Þumalfingur. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Stjóri. Stjóri.
Stjóri. Stjóri. Reyna. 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 Saman. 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 Fangelsi. Fangelsi. Draumur. Draumur. Sigur. Sigur. Læra. Læra. Bros. Bros. Þumalfingur. Þumalfingur. Horfa á. Horfa á. Stjóri. Stjóri. Reyna. Reyna. Saman. Saman. Bæði. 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 Gera. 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 Velja. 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 Ljón. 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 Auðvelt. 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 Foreldrar. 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 Sonur. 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 Tvöl. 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 Hafa. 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 Chova. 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 Bæði. Bæði. Gera. Gera. Velja.
Velja. Ljón. Ljón. Auðvelt. Auðvelt. Foreldrar. Foreldrar. Sonur. Sonur. Tvöl. Tvöl. Hafa. Hafa. Sjóða. Sjóða. Próf. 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 Ferðast. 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 Súr. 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 Fíl. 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 Hægur. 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 E. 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 Sitja. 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 Kalt. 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 Skilaboð. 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 Hönd. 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 Próf. Próf. Ferðast. Ferðast. Súr. Súr. Fíl. Fíl. Hægur. Hægur. Í. Í. Sitja. Sitja. Kalt. Kalt. Skilaboð. Skilaboð. Hönd. Hönd.
Fljótur. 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 Taka. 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 Morgunmat. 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 Fjólublátt. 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 Kanina. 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 Skæri. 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 Skera. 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 Kvíld. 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 Elskan. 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 Manna. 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 Fljótur. Fljótur. Taka. Taka. Morgunmat. Morgunmat. Fjólublátt. Fjólublátt. Kanína. Kanína. Skæri. Skæri. Skera. Skera. Hvíld. Hvíld. Elskan. Elskan. Manna. Manna. Armur. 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 Niður. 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 Koma. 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 Stutt. Stutt. Stutt.
stutt. Gleði. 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 Ótti. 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 Læsa. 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 Black. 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 After. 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 Lána. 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 Armur. Armur. Niður. Niður. Koma. Koma. Stutt. Stutt. Gleði. Gleði. Ótti. Ótti. Læsa. Læsa. Black. Black. Aftur. Aftur. Lána. Lána. Strand. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Pinta. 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 Fingur. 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 Rannsók. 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 Geitur. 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 Grætt. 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 Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur.
Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Matur. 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 Þunnt. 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 Strönd. Strönd. Reyðufé. Binda. Binda. Fingur. Fingur. Rannsókn. Rannsókn. Geitur. Geitur. Grænn. Grænn. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Matur. Matur. Þunnt. Þunnt. Setja. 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 Dalur. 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 Erfitt. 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 Ljótt. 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 Tá. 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 Skál. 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 Máltíð. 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 Atkvæði. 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 Froskur. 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 Veikur. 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 Setja. Setja. Dalur. Dalur. Erfitt.
Erfitt. Ljótt. Ljótt. Tá. Tá. Skál. Skál. Máltíð. Máltíð. Atkvæði. Atkvæði. Froskur. Froskur. Veikur. Veikur. Ódýr. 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 Elda. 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 Mjög. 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 Andlit. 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 Hár. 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 Hæð. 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 Ert. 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 Maga. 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 Þyrstur. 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 Teningar. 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 Ódýr. Ódýr. Elda. Elda. Mjög. Mjög. Andlit. Andlit. Hár. Hár. Hæð. Hæð. Maga. Maga. Þyrstur. Þyrstur. Teningar. Teningar.
Skirtu. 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 Hreint. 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 Par. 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 Mjólk. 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 Bjóða. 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 Verður. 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 Höfðingja. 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 Verksmiði. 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 Brú. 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 Lesa. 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 Skirtu. Skirtu. Hreint. Hreint. Par. Par. Mjólk. Mjólk. Bjóða. Bjóða. Verður. Verður. Höfðingja. Höfðingja. Verksmiði. Verksmiði. Brú. Brú. Lesa. Lesa. Vinnur. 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 Nemandi. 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 Era. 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 Von. Von. Von.
Von. Kýr. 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 Fiskur. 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 Skófur. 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 Dýrst. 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 Frændi. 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 Stórt. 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 Vinnur. Vinnur. Nemandi. Nemandi. Era. Era. Von. Von. Kýr. Kýr. Fiskur. Fiskur. Skófur. Skófur. Dýrst. Dýrst. Frændi. Frændi. Stórt. Stórt. Íþróttir. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Mark. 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 Vaxa. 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 Hata. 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 Áður. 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 Örn. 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 Lexía. Lexía.
Lexia. Lexia. Hætt. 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 Drykkur. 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 Íþróttir. Íþróttir. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Mark. Mark. Vaxa. Vaxa. Hata. Hata. Áður. Áður. Örn. Örn. Lexía. Lexía. Hætt. Hætt. Drykkur. Drykkur. Eftir. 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 Móðir. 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 Telja. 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 Tilstaðar. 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 Sína. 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 Svín. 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 Föt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Blautur. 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 Brjóta. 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 Eftir. Eftir. Móðir. Móðir. Telja.
Telja. Tilstaðar. Tilstaðar. Sýna. Sýna. Svín. Svín. Föt. Föt. Fara framhjá. Fara framhjá. Blautur. Blautur. Brjóta. Brjóta. Fullur. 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 Gott. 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 Falleg. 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 Mála. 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 Två. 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 Rätt. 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 Svartur. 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 Brútt. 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 Óhreint. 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 Hlátur. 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 Fullur. Fullur. Gott. Gott. Falleg. Falleg. Mála. Mála. Två. Två. Rätt. Rätt. Svartur. Svartur. Brútt. Brútt. Óhreint. Óhreint. Hlátur. Hlátur.
Benta. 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 Blæs. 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 Hreinsa. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Fast. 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 Skrifborð. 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 Stemma. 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 Refur. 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 Äpple. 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 Hals. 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 Benta. Benta. Blæs. Blæs. Hreinsa. Hreinsa. Skipta um. Skipta um. Fast. Fast. Skrifborð. Skrifborð. Stemma. Stemma. Refur. Refur. Äpli. Äpli. Háls. Háls. Dapur. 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 Ita. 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 Kartepli. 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 Umferð. Umferð. Umferð.
Umferð. Heimsækja. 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 Svaraðu. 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 Stól. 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 Sykur. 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 Finna. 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 Stolt. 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 Dapur. Dapur. Ýta. Ýta. Kartöflu. Kartöflu. Umferð. Umferð. Heimsækja. Heimsækja. Svaraðu. Svaraðu. Stól. Stól. Sykur. Sykur. Finna. Finna. Stolt. Stolt. Líkami. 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 Minni. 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 Taska. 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 Sterkur. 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 Faðir. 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 Tannlæknir. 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 Maur. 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 Takk. Takk.
Takk. Takk. Veit. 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 Sögðu. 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 Líkami. Líkami. Minni. Minni. Taska. Taska. Sterkur. Sterkur. Faðir. Faðir. Tannlæknir. Tannlæknir. Möyr. Möyr. Takk. Takk. Veit. Veit. Segðu. Segðu. Njóta. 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 Bera. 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 Þurft. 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 Skýjað. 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 Dýragarðinum. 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 Breyting. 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 Blóð. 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 Auga. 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 Trepa. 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 Para. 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 Njóta. Njóta. Bera. Bera. Þurft.
Þurrt. Skýjað. Skýjað. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Breyting. Breyting. Blóð. Blóð. Auga. Auga. Drepa. Drepa. Para. Para. Standa. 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 Fyrirgefðu. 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 Syngja. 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 Senda. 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 Snákur. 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 Með. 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 Skáldsaga. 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 Læknir. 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 Hoppa. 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 Bitur. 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 Standa. Standa. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Syngja. Syngja. Senda. Senda. Snákur. Snákur. Með. Með. Skáldsaga. Skáldsaga. Læknir. Læknir. Hoppa. Hoppa. Bitur. Bitur.
Frábært. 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 Skór. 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 Lof. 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 Húð. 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 Þykkt. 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 Hundur. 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 Einsog. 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 Hringja. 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 Hníf. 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 Munni. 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 Frábært. Frábært. Skór. Skór. Lof. Lof. Húð. Húð. Þykkt. Þykkt. Hundur. Hundur. Einsog. Einsog. Hringja. Hringja. Hníf. Hníf. Munni. Munni. Snúa. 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 Pole. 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 Reðhjól. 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 Samloka. Samloka. Samloka.
Samloka. Ein. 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 Falla. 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 Neðst. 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 Sokkar. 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 Gefa. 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 Snúa. Snúa. Pól. Pól. Reiðhjól. Reiðhjól. Samloka. Samloka. Ein. Ein. Falla. Falla. Neðst. Neðst. Sokkar. Sokkar. Gefa. Gefa. Fótur. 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 Mynd. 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 Borða. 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 Mús. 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 Starf. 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 Rakvél. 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 Stigi. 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 Deja. Deja.
Deja. Deja. Skjaldbaka. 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 Hlusta. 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 Fótur. Fótur. Mynd. Mynd. Borða. Borða. Mús. Mús. Starf. Starf. Rakvél. Rakvél. Stigi. Stigi. Deyja. Deyja. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Hlusta. Hlusta. Sprengju. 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 Villtur. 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 Kennari. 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 Minnisbók. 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 Blár. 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 Höfrungur. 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 Nota. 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 Afsökun. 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 Halda. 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 Veiði. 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 Sprengju. Sprengju. Villtur. Villtur. Kennari.
Kennari. Minnisbók. Minnisbók. Blár. Blár. Höfrungur. Höfrungur. Nota. Nota. Afsökun. Afsökun. Halda. Halda. Veiði. Veiði. Gaffall. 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 Kaupa. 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 Illa. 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 Spyrja. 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 Lágt. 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 Skilja. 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 Steikja. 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 Leyndarmál. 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 Eldhús. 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 Kjúklingur. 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 Gaffall. Gaffall. Kaupa. Kaupa. Illa. Illa. Spyrja. Spyrja. Lágt. Lágt. Skilja. Skilja. Steikja. Steikja. Leyndarmál. Leyndarmál. Eldhús. Eldhús. Kjúklingur. Kjúklingur.
Gekk. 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 Klára. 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 Þörf. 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 Strokleður. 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 Borga. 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 Grár. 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 Pipar. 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 Rætt. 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 Litur. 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 Klíantur. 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 Klára. Klára. Þörf. Þörf. Strokleður. Strokleður. Borga. Borga. Grár. Grár. Pipar. Pipar. Hratt. Hratt. Litur. Litur. Glíantur. Glíantur. Brjálaður. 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 Kvöldmatur. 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 Ungur. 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 Glóm. Glóm. Glóm.
Glóm. Sulta. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Nef. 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 Fau. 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 Grauta. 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 Vilt. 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 Brjálaður. Brjálaður. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Ungur. Ungur. Glóm. Glóm. Sulta. Sulta. Aftur á bak. Aftur á bak. Nef. Nef. Fá. Fá. Gráta. Gráta. Vilt. Vilt.